РекӀее гӀагараб доба магӀарухъ магӀу баккуларо би гуронани. Бергьенлъи босарав вукӀуна дова букӀине кколеб жо лъугьарав гӀадин. Доба бихьинчилъи цӀар букӀунаро, цӀаларал тӀахьаца кьоларо гӀалим. Доба бахӀарчилъи гьеб гьунар гуро, гьеб тӀабигӀат буго магӀаруласул. Доба Надир-шагьил хутӀана тӀагъур, КӀалабахъ Тимурил кӀибе ккана хеч, дова Ермоловас рухӀана рукъзал, гьаб халкъалдаса жив бергьунгутӀилъан. Дова гурел цӀадав кӀанцӀичӀо Хочбар, хагазе хундерил тӀалъиги гьабун. Дова гуреб кибго гьекъечӀо загьру, хӀаллъазе теларин тушманасдаян. Дова гуреб гьечӀо хъала ахӀул гохӀ, инсаният жинца хӀайран гьабураб, гьаб бихьинаб халкъ жал рагъиларин, ярагъ солдатаца гӀодобе бараб. Дова гурей гьечӀо магӀарул чӀужу, бихьинчи нечарав жиндир гьунаралъ, кьурулъан харулел тушбаби рачун, КӀалабахъ кӀанцӀарал магӀарул лъимал. Дова имамасул гьурмада цеве фельдмаршал вукӀана асир киниги. ГӀумруялъ вагъарав жиндир тушманас дов къабул гьавуна къирал киниги. РекӀее гӀагараб доба магӀарухъ магӀу баккуларо би гуронани. Жабраил ХӀасанов, Бакълъухъ росу.